Semur. Kremeng, semur. Tuh, kremeng sama semur nih. Nah, Tuh. Tuh bawa bekal nih, bawa bekal menong. Kremeng sama semur tuh. Ini nasinya menong. Iya, entar nasi ngambil dulu. Kremeng beneran Bang Dadang ya? Mm-mm. Mau mantep Bang Dadang. Bismillahirrahmanirrahim, ada ikan asin, jangan jadi penyakit, jadilah jadi bermanfaat buat tubuh. Amin. Bapak Upai. Udah boleh belum? Sekarang nasinya, tadi gremengnya. Pokoknya apa gue sekarang dikeluar-keluarin. Tuh. Nasinya tuh saya Oh. belum makan sore. Ini gremeng sama berantem nggak ini sama ini? Enggak. Sama daging. Kayaknya gue ntar keluarnya sama. Bukan berantem. Pokoknya tambah nikmat. Ayolah pokoknya. Iya, pokoknya nih saya juga udah mau nyogroh. Oh, lo yang udah mau nyate no. Di sebelah juga ada yang mau nyate nih, udah lagi nyiapin. Mau nyogroh dulu, mau makan. Lapar, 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 lapar banget ya. Iya makanya kalau mumpung sekarang lagi ada yang ngasih nih, ada yang ngasih. Nih pokoknya nih, tuh, pokoknya ama gremeng. Terus di sini ada semur. Ya, ya. Orang mau nyendok semur, lah saya tarik. Saya buruan dulu ya mau makan nih. Tuh, sekarang mau tuh. Ini nasinya ada lagi apa kagak ya? Banyak, banyak. Banyak. Takutnya nanti agak nasinya kagak ada lagi, ntar orang lain kagak kebagian. Lah kita ngeberasin. Hah? Ngeberasin lagi? Emang ada berasnya? Kagak. Buset, ini kalau kagak ada beras sama berabe. Makin dah, saya mah ya mau makan dulu nih, tuh. Oh, sama. Deketin deh. Tuh. Nih, tuh. Semur, semur. Semur sama gremeng berantem. Semur sama gremeng. Nih. Gremengnya. Oh, gila, gila. Oh. Itu gremeng. Oh. Udah rasemnya ini kurang ya. Mumpung yang lain belum pada datang. Kalau yang lain udah pada keburu datang, Kagak kebagian. kagak kebagian pisan. Makanya saya buru-buru ya. Ini saya baru biasanya kagak pakai sendok, makanya begini aja nih. Nyogroh, nyogroh. Buset deh. Nah, nah. Yang lapar deh. Nah, Pak. Deketin, deketin, deketin. Alhamdulillah. Dan yang kagak kebagian gue biarin sama. Atuh aja. Yang lain pada telat ya. Pada sesungkulan aja. Pada pura-pura. Pada pura-pura ya. Padahal makan udah dikasih makan kemarin. Bentar lagi makan sate. Hailah. Mau makan aja sampai kejetruk ini piring. Apa dah hal mah ya? Mau ini. Oh. Kali ya. Saya mah bagian dibilang udah 3 hari belum makan juga. Ya elah, lo siap. Bininya kemana, Bang? Hah? Bininya Lagi kemana? pulang kampung. Ya, saya makan dulu deh ya. Daripada ntar yang lain pada datang, makanya saya buru-buru dulu ya. Bagian sama dibilang pedagang-pedagang kok. Ya. Kalian sama dibilang itu orang dokoh batu bodoh amanan, bodoh nanan. Hah? Hah? Enggak, enggak. Enggak, enggak, enggak. Enggak, ini memang kesukaan saya lagi. Bukan kesukaan banget, ini mah kesukaan banget. Makanan favorit? Makanan favorit saya. Maklum, karena saya mah orang namanya asli di sini. Ya, saya lanjut dulu ya. Saya lanjut dulu. Saya makan dulu ya. Pokoknya ini mah, pokoknya biakin saya mah dibilang lapar banget gue ya. Bagian ya. Saya mau nyomot lagi. Saya mau nyaplok lagi. Mau nyaplok lagi. Salah aja. Lah, orang mau kemari jadi ke sono. Lah kalau misalnya ke sono kan saya kagak kebagian lagi, jadi kagak kenyang. Gitu ya. Saya mau lanjut lagi. Lanjut, Pak. Lanjut.